Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno aban nawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo, ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat manipod iti pagayam, anagpailingad itinagan nga amador, adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, Amador kumalatan ti iyawag mo kanyak. Dispensar manang no jakon inlanad ti address ko, taday to'y inak isalaysay kat medyo maselan. Amok adakkel tinagkurangak, iso napasamak ti pagteng, ajak tun pulos malipatan. Ngem mamatiak, asaan laeng asyak tinagkurang. Sipod idi, kadanggakon daytoy a drama, nang runa idi maipatpatangat ang pailaeng iti radyo. Kinapudno na, kasladakkel tinapukaw apaset ti biag ko, idi saanen amang ngaganday toy. Ngam nalaos ti ragsak ko, idi adda na kaibaga kanyak maipapan iti YouTube channel yo. Umuna pa'y lapakasaritaan anang ngagak, jakon nagdwa-dwa ang nagipatulod met ti surat ko, kat namnamaag asapay lakuma, tamaikan iti gundaway, a maidrama. Iman na nasimmangpot ka, Celeste. Sa dino ayat ipapapanam. Apay aya, naglaing kang agdamag. Anya kumaya ti bibiyang mo. Una hindi kasta pa nagsasaom, Celeste. Awan ka diti karmangak ngagdamag katagasawa tamad.
No ibilbilang nak nga asawa, apay nga aging gaita, kat agan anos tayo pala ang itirigat. Di nak man la mapagnamay mat, inutil. Celeste, Apay sumat, inutil ka. Di mo maipaiti kayat ko, di nak mapagnamay apulos. anya pa'y laayat sa pulam. Saan tayo mo't naglanglangan amangan? Saan laang ataraon ti ka sa pulak, Amador? Iso ano di mo maipaay dagiti banag ang makaparagsak kanyak, anusam nga rod ti kastoy nga aramid ko. Saan ka di ang nagawid ni Nanang, Tatang? Nagawin matanak. Iso na lang tanarnagan kan. Kat ayan na nga rodan. Apay nga awan mo't iti si Ledyo. Nasapare mo anak ko. Ada ngamin napatag nga si kasun na. Anya, Tatang? Babet anak ko. Agnignegosyo ngamin ti inam. Among matan. Masapol na tinulong kami tapno makalpas kay ti kolehiyo. Oh, apay nagsinay kay tinaon nagbabit. Sigurado kayo ka din agnegnegosyo ni Nanang? Ha? Ama ano, damot dun sa baling aramidan na. Ne, anya kumangay. Kan mabalin ka di anak ko. Saan kumatila pang panunutam? Basta igawid mo ti agadal tapno matulungam tumot ti adim. Nga anak ko ni Celeste, ngamjak magustuhan dagiti madamdamag ko, Amador. Mamang, At saram ngamin aja, buisit a babae. Ikam iti pagnakman na. amo yumot nga ipatpatag ko unay ta anak yung mamang. Diyak kabailan na dangran, uno kabilan. Nga oray, no agbasbasulen kan ka. Kas itin ako nakon, Amador. Anak ko ni Celeste. Ngamjak magustuhan dagiti mangmangag ko nga aramidan na. Mangibabain. Manang, apay ka na yung kanaliday? Di ka matagtagari apulos. Awan ading ko. Di naklatan ikaskaso. Apay ngamin, manang. Agda lang amin papanunutak. Pasensya ka na, no di ka unay kasasaw iti kalabas. Ang mga noon yan ti mapaspasamak ka, manang. Di nakpagdanagan ko nakmat ading. Awan anyaman na dayto eh. Kas iti nakunakon, adala ang pampanunutak. Laglagi pa manang at daak lang ditoy. Doha ta lang nagkabsat. Laglagi pamat ading ko. Ipatpatag ka unay. Manang, Kat uray anya ti mapaspasamak. Kanayon ko mga agsingsingpot ka. Tandaanam akanayon daytoy nga ibagbagakken ka. Nalabit agapo ta na ipamay sa ti atensyon kan panawon ko ken ni Celeste nga asawak. Gapo nga rod ta da marikriknak asabali nga aramidan na. Nabaybayak dagiti anak mi, Manang Emmy.
Nagbalina kakampante asaan ang maapektaran dagiti anak mi, gaputakal kalubak mo't kadakwada ti saan anasaya at nga aramid ti asawak. Nagtultuloy nga rod a pinalpaliiw ko ti asawak. Kat addapay dagiti gundaway alimod a sinursurot ko, tapno maduktalaklaeng ti aramid na, wenno maaktuak ko ma. Dayjayan ni Celeste. Nagturong iti dayja banda. Asino nga tati saragan na iti dayta lugar. Nagdadakkel dagiti balbalay ditoy. Madlaw abak nang dagiti agnanay ditoy. Asino lalaking aglanglang abak nang tinangsabat kan kuana. Diyos ko, naging nagagdadway ti bibig. Kung naktupay ka, talagang nga dati sa baling aramidan ta asawak. Ita, napanat nagkakon ti amin. Di nanton mailibak apulos nga da sa bali a karelasyon na. Saanen apulos? Saan pa ilang nga mapuna si Talin tatawag tinakita ka lang nga da Celeste. Kanjay lalaki as sinarak na. Tatang! Anyan ang nagsakit na ito'y anaduktalak. Una yun ti kasjengar aramidan kanyak ni Celeste. Tatang! Boyet, anak. Ada kagayam dita. Jak natlaw ti asidug mo kanyak Apay nga minamay-may-mayang ka, tatang. Anya ti mapaspasamak. Kwa. Awan, anak ko. Awan. Sigurado ka, tatang? Wan, anak. Di nakpagdanagan. Adalang pampanunutag. Ala, agpatpada kayo matan ka ni Manang Babit. Saan kaya matagtagari? Boyet, anak ko. Di na kami latan ikaskaso ka ni Manang mo. Agpada kayo pa iti bagbaga? Asaan kayo nga ikaskaso? Anya ka diti mapaspasamak? Awan ko nakmat anak ko. Alan, aramidam mo no anya dagiti nasken nga aramidam. Di na kami latan ikaskaso ka ni Manang mo. Anya manan ti bagam? Apay kasta ti panangkit-kitam kanya? Napanak nagkakunti amin, Celeste. Amok nga dalalakim. Anya ko maita? Una yun, Celeste. Natakwata kong ti kalukwan nga aramidam. Ngam kastapay ti jarmo. Si kapay lang tinatangsit. Talaga? Apay, ti kunam, mabutol ngak iti anyaman nga aramidam no bilang laeng? Celeste. Tapno ibagakan ka. Awan lat amak ko nga urayan niya ti aramidam si ka Amador. Katangay ammo mo na kunam. Awanan ti rumbang nga ilimod ko. Wan, ada sa bali aka relasyon ko. Malaksid ana tataerngem si ka, nabak ng pay. Una yan. Iparupam pa yun kanyak ti kinagulib mo. Kinagulib no ilimlimod ko. Ngam itata inaklon kun kan ka, saanan a kinagulib daytoy. Katap no mamin pinsanan a marisot ti saritaan. Kasayaatan no agsinatan. Anya? Pumanawak laangan dito'y abalay, tawan tumatlaang ti magimulak dito'y. Awan tumatlaang ti serserbim alalaki, tadinak pa'y mapagnamay.
Kaya't masawan. Panawan na kami kadagiti anak ta. Makamukan kadakwada. Total, kapadpada mo't idang awan ti arapaap na bumaknang. Iso a panawan kayon nga agama. Imbag akaminan kan kay di pay laang. Tatsaram day dya babae. Kabilam do iso, ngam di kamot dimgag. Di nakimpangag apulos. Mamang, Hanya nga ita, awanan. Talaga tinakdaran nanti panagbalin na garangganjang. Si Murutan itinuasino man day jay a Herodes. Oh, apay ngagsangit ka nga eh. gapot ang masakit anak unay tinaramid ni Celeste, mamang. Apa naramid na tigas jay. Apa pinanawan na kami a pamilya na. Anya ti basol ko kankwana. Basol mo day takina martir mo. Mamang. Idida mo pa'y la kumanagatap ka kankwana. Pinastidjar mo. Di dagos kumanaputod ti kinagaranggan diyang na. Di dakas na nagbalin ka martir. Kat kinalkalubampay ka nagiti anak yu ti kinagatal di inada. Iso nga awan ti sabali ang mapabasol no saan asi ka amador. Takas iti kinunakon. Nagbalin ka martir. Iso nga inabuso na ka di awanan baen nga anak ko. Diyak ni namnama apulos, ti panang panaw kada kami ni Celeste nga asawak, manang Emmy. Nagpakpakaasi akpay, nga uray para man la kumakadagiti anak mi. Ngam ad-adamat nga imparupa na kanyak, ti kaaddan ti sabali nga ay ayatan na, kabayatan ti panagpakumbabak. Aklunek ana panunot kumot at tinungpal kulakuman ti imbalbalakad ti katugangak a babae. Tabarang no nagbuteng ti asawak. Kat di na intuloy ti panangisukat na kada kami. Ngam anya nga rod kat sa anak mat akas jay. Malaksid ngamin nga ipatpatag ko unay ti asawak. Talagamot ajak aramid ti agkabil nang runa iti asawak. Riniknak iti husto ti panangpanaw kada kami ti asawak. Kat nasursurok ti nagbisyo manang. Hay, awanan. Sigurado anabartek man ng jamayaw no sumangpet. Lola? Basol amin ni nanang daytoy, Lola. Ha? Manang Babit? No di na ko maginuliban ni tatang. Saan kumamot ana sursuro ni tatang tinagbisyo? Awanan ti sigod ana kasingsingpot nga amata boyet. Nagbalinan ang mamartag gapo iti kinagulib ni nanang. Ay na, nya kayo lakit din gagkab sa taya. Tinasaya at ingkay kat maturugan. Siya kundi makaamo amanguray iti amayaw. Ingkay maturugan nga agkabsaat. Pangasim, Babit, anak.
Bay anak ko mapayla. Di nakpayla ko makasarsarita. Amok anadagsan ti pagdaldalanan nyo itatatang. Amok no kasano kasakit ti pagdaldalanan nyo ita. Saan mo nga mo anak ko? Saan mo amarik na ti marikrik-nak? Gaputawan kay ti sitwasyon ko. Iso saan mo amaawatan ti pagdaldala na kita. Tatang, Pangasim tadi kag sangit babit. Di nakasyan anak ko. Saan na makatulong dahito ti marikrik na kita? pagawanandag ko man, tatang. Saan narumbang agkid daw kay ti pamakawan babit? Saan narumbang anak ko? Basta pagawanandag, tatang. Kit na mabalin ko ma. Arak ko pandak iti maudi akong daway. Pangasiyo. Anak ko. Diyak laim pagaro pakabalan na kalukon ti inayo. Diyak laim pagaro. Anak ko. Oray na dagsandirik na kita. Masapol ang manggadak para kadagit anak ko. Masapol nagtrabaho ak. Diyos ka, Abe. Inaanang tayo dyan. Anya tinarabit mo ako. Apay nga tayo. Anya nga tayo tinapasama. Abataw! Lumay ka! Tiapo! Anya nga tayo tinapasama. Umaya ko nanang. Mabit lang. Naramid mo na ito'y babit, anak. Apay. Apay, ati mo lagat imbagan kanyak doon yaman di parikot mo. Apay, ngayon naramid mo na ito'y anak ko. Babet ako. Dayag na ito'y nagbanaga. Babet. Anak ko. Babet. Kinutel ti inauna nga anak ko ti biyag na manang. Iti saan ko ang maawatan arason. Diyak laim pagarop, at iya asadag na kanyak iti daydi kanito nga agladlading itak, gapo iti naramid ti asawak, ti maudi gayaman a panagsarita mi. Ken isumat lagayam ti maudin a panangarakop ko kenkwana. Sala na lawlawagan ti amin, idinakita mi ti surat nga imbati na. Kala at gayam a pinanawan daytoy ti nobyo na, kalpasan anaamuan na ti inaramid ni Celeste nga asawak. Kat ti dakes na, saan a kinabailan ti anak ko ti saem a napasaran na. Ijay laan na amiris ko dagiti naudi a balikas na.
nga amuna no anya ti marikriknak. Gapo takadagidi akan ito. Rikriknaan namot gayam tikas iti marikriknak. No jak ko maimpamay sa ti atensyon kan panawon ko iti inaramid ti asawak. Nalabit anautob ko kumati mapaspasaran day di anak ko. Sinidir ko ti bagik nang runa ti asawak gapo iti napasamak. Ngam amok analadawan ti amin. Iso at itaklin ko kat tinamarswa. Aklo nagaging gaita kat nasa umpay laeng dagidi apagteng iti biyag ko. Ngam gapo iti nalabas atalek ken panamatik iti Diyos. Ininot alumaglagan ti riknak. Awanan ti damag ko iti asawak. Iso nga impamaysak itan ti atensyon ko iti buridak nga anak ko. Tapno masiguradok nga agbalin ana urnos ti masakbayan na. Daytoy ti pakasaritaak. Toy pagayam mo, Amador. Pagayam nga Amador, husto ka. Maselan ti pakabuklan ti padas mo. Iso araumek ti inaramid mo asaanen a panangilanad iti address mo. Kasakitan siguron iti naganak ti mangisimpa kadagiti anak da. Tada tayo kumaanaganak ti simpada. Ngam talaga nga adda dagiti saan a mapakpakadaan a pagteng adumteng iti biag tayo. Amang subok no kasano ti kinatibker ti pamati ken panagtaleg tayo iti Dios. Iti biyang mo pagayam ko, dayawag tinaidumdum maapanagtalag kan pamatim iti namarswa. Nga iso ti igam mo ita, tapno maaklon mo ti amin a naglabasam. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Di pa kasaritaan nga intay kan biag ita, kat manipod iti pagayam, anag pailingad itinagan a Micaela, nga iti agdama, kat adda iti Malaysia. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, Micaela latan ti iyawag mo kanyak, kat iti agdama, addaak dito'y Malaysia. December 2019, idinaudi ang nagbakasyonak dita Pilipinas. Kat nagasatak, tanakasubli akpay, sakbay anang rugi dagiti lockdown gapo iti pandemya. Aklo nagkaapektado mati trabaho, idi kangitingitan ti COVID pandemic. Kat danda ni may saak idi kadagiti napaawid anaawanan iti trabaho. Ngam gapo kadagiti gagayem ko ditoy, nakastrakak iti panggadan nga iso ti ayan ko aging gaita. Idi nag-lockdown ditoy, awan ti sabali a pagliwliwaan no saan nga internet. Kat ditaan nasarakak dayto YouTube channel yo. Nagsurat akmat manang taadapadas ko ajak tupulos malipatan nga amok apakaadawan iti adal. Kumusta ni nanang mo ay, Micaela? Gagangay na tabo makatan. Iso aday chay. Nagadon amarikrik nanay ti bagina. Manot taon na ya? Nasurok asi tentanan 74 san. Bakit matgaya mo na niya? Wan, iso agagangay nga adon ti marikrik nana. Nailil nga rod. Talaga kasta, Micaela. Ang iba niya nga rod? Anusan takasta talaga dagiti adan edad na. Makapasurun lano daduma. Tanaghilig nga agibilin ka dagiti makan asaan namot apanawan.
Ha? Kasla ginaw. Kesyo makapangpangan kano iti kastoy, iti kasjay, kano anya pa'y dita. Hay na, nagrigat amaawatan. Kumusta ni nanang, tatang? Nakaturugan. Iso na laang tay-tay pa nga orayan na ka. At nakato'y bilin na gatang nga maprutas. Ay natatang, kasano nga'y agumata nga, kat saan pa'y mo't apanawan ti Lanzones? Mikaela, anak. Kasano nga igatangak nga'y katawan pa'y mo't, saan na pa'y mo't apanawan? Ay na, anak ko. Si kalakuman ti makama mga awat kan kuanawan. Amumutin. Darikrik na iso ana il-il. Maawatak day tatatang. Iso na lang takasla imposible dagiti bagbagana no daduma. Iso nga ron na siya kung ti mangibagbaga nga anusam ako man ni nanang mo. Awawatam ako man, anak ko. Ay, nagsakit to'y likod ko, Punsyo. Kasla na malmalaw. Malain siyang tailotak ti bukot mo tapno makaginawa. Ay, diyak kayat asikatimang ilot kanyak, Punsyo. Tanadagsan ti imam. Amang ano nakarkaron na sumakit ti bukot ko. Sino nga'y nga ron ti mangilot kan saan asyak? Bakit? Ni Mikaela. Ayan ti anak na. Rest day na ita saan aya? Ay na, bakit? May nga ginanan ni Mikaela nga anak ta. Amumot kainal daw ang mabambanog ka po iti trabaho na. Iso ko mati mangilot iti bukot ko. Tanalaglagan ba si ti ima na? Nadagsan ngamin ti imam lakay. Abang ano nakarkaro asumakit ti bukot ko. Ay, Alan na, Punsyo. Ibagam iti anak ta. Taiso ko mati mangilot iti bukot ko. Pangasem. Kakaiso na a day off ko matatang. amok day ta anak ko. Imbagak mo't ka ni nanang mo. Nga mamumutahin. At damot punto na. Nadagsan ngamin na talaga ti imak ta lalaki akit nga raon. Ay, Pangasim ka di anak ko. Patgamon jay inam. Agil il nga raon. alang arudan. Ibagayo ta siya kung ti mangilot kan kwa na. Ay na, agyaman ak Mikaela anak. Uwanan tatang. Alan, mapan kayon iti ayan na. Ibagayo siya kung ti mangilot iti bukot na. Nakababain man nga aklunan, ngam kasadot ko nga asikaswan dagiti dadakkel ko, nukas jay a masakit dama ng Emmy. Saan ka maariyek wenno anyaman, ngam talaga akasadot ko ida nga aywanan. No may papanmatket di iti pagkasapulan da, kas ko maiti agas kan aminen, nabuslon ti abastuda, tanapintas met ti trabaho. Ngam no may papanan iti personal a panangasikaso kadakwada, talaga sa anak a mapagpiaran.
Ngam gaputag may saak nga anak da, awan ti maaramidak, no kasjay nga agilil ti inak. Kapilitan nga rod nga aramidak no anya ti kayat na, tapno awan ti makunana. Anya kalaki din ay Mikaela. Naganak mo dagi jay. Sana rin ba nga kadurman mo ida? Ay, mabiit laang, friend. Mabiit laang. Ah, Jak mo timbaga akadurman ko ida, ah. Awan timbagak akasta. katapay nga ro dadi mo ida kayat nga si Kaswan. No jak idaas asikaswan, pangalaan da ko mga iti pagbibiyag da, alaman? Ah, Iso adi mo ko naan ajak idaas asikaswan, tasyak mo't amin ti agas-gasto si Jabalay mi. ti kayat ko asawan, di personal apa na nga si Kasum kadakwada. Kas ko mano kas nga darikrik na anda. Si kako mati personal ang mga si Kaso kadakwada ah. Saan na ba'y beam latta ida na doha? Mabalin ka di, friend, saanan aday ta ti pagsaritaan ta? Pangaasim? Kaguranak ka di, Mikaela anak. Ha? Pangasim, tadi na ko makagura. Nangro na no kastoy nga ipailot ko kun katibukot ko. Nadagsan nga minti man itatang mo. Nakarkarong agsakit tibukot ko no iso ti mangilot. Aday tananang, nailot kong tibukot yo. Doblen nyo tibado yo, tapno saan kayo ang malamiisan. Agyabanak, anak ko. Dagiti agas yo, tumtumaran nyo kadi? Ay, word, saan amaliwayan ni tatang mo timang patumar kanyak? Wen ananang, rumbang la tumaran nyo dagiti agas yo, tamasapol yo day tatapno pumigsa kayo. Ay, jakam mo anak ko, ngamsa anak san a pumigsa. Ha? Mga no saan akon nga agimbag pay. Mabalin ka din, nanang. Saan ko matila ibagbagayo? Isungarot nagtrabaho tapno magatang ko ti amin akasapulan nyo nga agas. Iso at tumaron nyo dagita, tapno saan amasayang. Tatang, pakisimpayan dagiti ginatang ko aprutas. Pakanan nyo ni nanang tamasapol na dagita. Agyaman anak ko. Ayun gayam. Naibosan ti vitamina at tumtumar ni nanang mau. Ay, kastaya tatang. Ala, tagumatang akinton bigat. Itamot lang amin nga imbagayo. Idi ko man nakita yu abasitan, imbagayon kanyak, tapno nakagatang akon. Pasensya kan anak ko, tadyak mat namin nadlawain. Kunak no ado pa nga may ibus mat gaya man. Kanayon ko ngamin nga si kasun ni nanang mo, takumpormi mat lati ibagbaganan. Ay natatang, no kas di atila sasawan ni nanang, anawaan nyo kuma. Saan nyo nga itulok akong pormil at isasawan na? Mikaela anak, jaklatan ni kaskaso ni Basta nanang. anawaan nyo no kas di asabalit ibagbaga na tatang. Saan nyo nga ipalubos at ila sasawan na? Taam mo tayo mat amin, asaan nga agpaypay so dagiti ibagbaga na? Iso nga anawaan nyo ni nanang. Sonaras demita. Apa di ka nagtalina iti balayo? Ay na, sa anak matlama kainan na. Agmalmalom tamanan apapaasikaso ni nanang. Ha? Imbes ang makainan na akno kastoy nga day off ko. Saan mo? Tatikayat ni nanang. Adak lang iti abay na.
Si Kamat, mananungay na talinid kalatan ni Tabay na. Bantayam lang, mat. Kayat mo ka di adata ti agrikyar, friend? No kayat mo adata ti agrikyar, sikat ti makaam mo. Ituloy mo ti mang balakad kanyak maipapan iti rumbang nga aramidak iti ina. Saan ka balbalakadan? Ising-singasing ko lang mo't noon niya tirumbang nga aramidam. Talaga ka di andi kagsardeng, friend? Ala, kaslawanan timbagak. Nasayaat mo, tadyakon pinidwa tinanganawakan ka, friend. Tano ipilit mo lata dagit ang ibagbagam, talaga adata ti agkatik. Igagagarak pa idin ti rumwar iti balay mi, nga uray no day of ko manang, tapno maliklikak laeng ti panagilil ti inak. Diyak maawatan ti bagik, tauray kayat kumat nga asikaswan, kasla sa anak a komportable, no kasjay a kompormi laditan asasawan na. Urayak lang amin sumgar no kasjay nga agsao, akasla agpakpakadan. Iso a kinaykayat kon ti saan nga agtalinaed iti balay mi no awan ti trabaho. Ngam kabayatan ti pananglikliklik ko iti inak. Nakarkaro met ti gagar na amang sapsapol kanyak. Ket iti naminsan a panagpakadak ken kuana. Nakaragragsakak anak akitaken ka, Mikaela anak. Kulaklakit din no di kan makita apulos. Ha? Kadagiti kalabas, sinapsapol ka anak ko. Ngam ko na ni tatang mo adiritso kanumat ti trabahom. Awan sa kano ti day of mo. Una nang. Adamin kakadwami ang nag-emergency. Isa masapol asumrekak. Ay, una yan anak ko. Aginanaka mo't mga noan niya mo ti mapasamakan ka. Di mo abuswan ti bagim. Nanang, kailiw ko nagitigundaway akasarsarita ka anak ko. Di la mabalin adi ka nagtrabaho ita, tagsarsar ita talhaangan. Pasensya ka nanang, ngam ado tinapatag nga aramida kiji trabaho kita, isa masapul asumrekak. Kastaya, naalagaro na anak ko, agan nagkaakanayon ipatpatag ka unay anak ko. Unay. Di ka lakat pinagustuhanan ni nanang mo. Amo matadya kaya tikas di nga ibagbagana. Likliklikak nga ron ngag sa umanan iti komporme la dita, ta sumsumgarak no kasjay. Amok nga pa anak manen. Ngamdanggam kumapay ti bagak itaken ka. Friend. Saan nga umububing ni nanang mo? Sika na mismo tinangibaga, nga adon tirik-rik naan na. Saan nga daw dawat? Nga manumot lang na panahon ti panagbiag dagiti naganak tayo dito'y lubong ngay. Saan tayo nga mo? No kasanupay kabayag ti panagpaut da dito'y. Isong agpanunot ka na imbag, Mikaela. Sakbay nga agbabawi ka.
Apay akastoy. Alo si Isanak. Diyak maipamaysa ti ang trabaho. Kaslakit din. Anda mapasama ka diyak namnamaon. Gaputag tib-tib bayo ah. Ay, unay lakit din dito arik na kaya. Ituloy ko kit din ti ang trabaho. Tapno ado ti malpas ko ang trabaho. Ni tatang mo ti umawawag. Hello, tatang. Mikaela, anak ko. Pasensya ka no nakaistorbo ah. Nung mapalin ka din agawid ka, anak ko. Ha? Apay namin, tatang. Awanan ni nanang mo, anak. Ha? Tatang, saan da kumarabakan iti kasta? Pangaasiyo. Sana ka mangrabrabak, Mikaela. Talagang awanan ni nanang mo. Isu ano mabalin, agawid ka kuma. Pag-aasim. Oo, tatang. Agawid ako dagos. Orayan dak, tatang. Agawid akon. Kasladyak pa'y lapat dyan nga aging gaita, tatang. Kasladyak pa'y lamamati. Ani nanang titantan-awa kita nga agda itilungon. Mikaela, anak. Pagkawanan nanang. No amok la kumaday di gaya man ti maudi pa nagilil mo kanya. Nagtalinayodak la kumaniti sibay mo. No amok la kuma. Kinapuno na anak ko. Nang rignaak matitar aramidam iday. Maawatan ka. Gaputamok nga aramidam ti amin para ka na kami. Amok ti rigat mo amang banggad. Tapno maitad mo ti amin nakasapulan mi iti inam. Kat pagyamanak na ita, Mikaela. Baka wadandag ko matatang. Nuamok lang kuma. Nuamok lang kuma. Nalaos man ti panagbabawik, amok adyakon maisubli ti amin manang Emi. Iso nga ingkarik iti bagik nga amin apanawen ken rigat ko, ipaaykon iti amak, bayat asi bibiyag pay. Tano bilang ipulang nan ti bulod na abiyag, awanton ti maaramidak, nga uray agdep-dep pa akpay. Iti panaglepas to ti kontratak diti Malaysia, ken iti panagawid kunton dita Pilipinas, ibukbuk kunton ti amin a panawon ko para ken ni tatang. Tapno saanen ang maulit ti napasamak iti daydi inak, adyak na as-asikaso a pulos. Iso kadagiti dumdumneg, nang runa kadagiti si bibiyag pay tinaganak da, ipaayon ti amin nga orasyo kadakwada. Tapno awan to ti pagbabawyan nyo, no dumteng ti panawen.
Daytoy ti pakasaritaak. Toy pagayam mo, Micaela. Pagayam a Micaela, agyaman na kiti panangibinglay mo iti pakasaritaam. Husto ka pagayam ko. Rumbang laeng nga itad tayo ti amin a panawan tayo kadagiti dadakkel tayo. Bayat asibibiyag dapay. Tano awan danton, awanan ti maaramidan tayo, tasaan tayon a maisubli tinapalabas. Alakastan pagayam ko, kat agyaman na iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Naimbag nga oras yu amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat manipud iti pagayam, anag pailingad iti nagan nga atong, nga iti agdama kat adda ijay Macau. Kastoy man, ti kunana. Dear Manang Emmy, ilingad naklatan iti nagan nga atong, iti agdama kat addaak dito'y Macau. Kinapudno na, agawid ako man manang. Ngam awan pa ilang amin ti flight, iso nga daak pa ilaang ditoy. Ngam iti kanito ang makaawid akon, ag for good akon dita Pilipinas. Adamot padas kumanang akayat kumat nga ibinglay kadagiti dumdumngeg, tama siguradok apakaadawan daytoy iti nabalitokan nga adal. Anya di ko na, Ines. Umay sumarong karda tatang kan nanang inton bigat. Anya ko mataramidan da dito. Ato, Agpay sumatim bagaksaan ka ni. Anya ko mga taramidan da dito eh. imbagak matan atong. Kaya't damat ti sumarong kara, kailiw da siguro ti apo ko da. Ay, nagbuisit matin. Imbis na makainan na ako kumamot ta Sabado no bigat. Nung kapilitan na rumwara. Apay ngamin arumor ka ngay, sa dino ti papanam katawan mo trabahom. Amo mo ta tsak kaya ti makiplinastik kadagiti dadakkel mo, Ines. Iso adyak kaya't ida ang makita. Unay mo tanti kasta pa nagsasaom atong. Di mo man lama panunot ang masaksakitanak iti kasta ajar mo. Dadakkel ko dagijay. Iso asaan ka kumamot ang nalabas na agsao kontra kadakwada. Danasken nga si Gasok anak ko, isa rumwarak. Kat mo umay kanon itadalolo kan lola ko na ni nanang. Makaamupay lang ni nanang mo kadakwada. Kas itinako na akon, ada napatag nga ramitek anak ko, isa masapol a rumwarak. Manmadlaw ko ngamin tatang. Basta umay dito'y dalolo kan lola, kanayon ka apumanaw. Mairan-ran na ngamin niya da papanak anak ko, isa makaamu kayon. Mala, tama pa anak ko. Tatang. Milet anak ko, at dantulat pa nagririn na natayo kadagiti dadakkel ni nanang mo. Sige, mapanakon. Diya kaya ti maladaw iti papanak. Innakon, anak ko. Kumusta mati pa nagadal mo, apo? Nasaya at matlolo. Nagato dagiti grades ko. Nasayat no kasta. Ne, abangan no nasubag kamot kadananang kantatang mo. Uy, saan lolo? Natulnugak kadakwada, akasiti kanayon nga ibilin nyo kanya. Nasaya at no kasta, apok. Laglagi pom ti kanayon nga ibilin makin ka. No daytay umay kami sumarungkar ditoy. Wan lolo, saan kayo nga agdanag? Ayan ni tatang mo ngay. At akadi. Rimwar lolo. Adda ka no napataga asikaswan na. Iso anasapa a rimwar.
Kasta ka di. Wan lolo, ngamsa na bale. Maranaan yung tulat na dito ni tatang. Milet, apo. Umay kayo lolo, mapantayo ija ayan da lola kan nanang. Umay kayon. Atong anak ko, no siyakla amaysa, saan arumbang tikas nga aramidam? Amom gayam amapan ije balayo dagiti katugangam, ngam apay api manaw ka ngay ije balayo. Masurunak nga rod kadakwada nanang. Amoy mo dayta saan ka di? Atong, no anyaman ti di mo magustuhan ka dagiti katugangam, ikagumaam apunasan ng dayta aguram, tadayta ti pagtaudan ti saan anasaya at alin na nganyo. Ti kadi pa ilasigod, asakit tinakam mo, ti anak akam kadakwada. Talaga sana mapunas dayta sakit tinakam ko kadakwada nanang. Nalabit niya gingat si bibiyagak. Agtalinaod mo dayta sakit tinakam ko kadakwada. Anak ko, Jak tumalipatan ti nararamid da kanya kidi. Agtalinaod dayta iti lagip ko. Kat saan to na mapunas iti kaano man. nalaos ti sakit tinakam ko kadagiti dadakkel ti asawak manang Emmy. Tatiga po na, sa andak idi akayat para ken ni Ines nga asawak. Adu timbagbagada idi anakaro ang nagsaksakitan tinakam ko. Adamin kabailan ti pamilya ti asawak manang. Malaksid iti dayta, agmay may nga anak ni Ines. Iso at tinagibasit dak idi dagiti dadakkel na. Gaputa nagtao dakket nga rod iti nakurapay a pamilya. Ngem ti panang tagibasit da kanyak ti inaramid ko akarit. Tapno mapasayaat ko ti biyag ko. Kat sa anak met anapaay. Iso anakasara kak iti napintas at trabaho. Iti may nga aldaw. Atong, sapay ko mata di nakagura iti kidawakan ka. Anya day tayo, Ines? Agdadatang aminan ti panang ipakitam akaguram dagiti dadakkel ko. Nadnadlaw iti tignay mo. Kat masaksakitan dan. Masaksakitan akmat iti makitkitak nga aramidam kadagiti dadakkel ko atong. Tauray balibaliktadon taman ti lubong. Dadakkel ko lat tadagi jay. Saan ang mailibak dayta? No saan aga po kadakwada? Awanak kumamat nga asawam ita. Mabalin ka di, Ines. Saan man na day ti pagsaritaan ta? Atong. Amom lang arudo na jak magusto na pagsarsaritaan ti may papan kadakwada. Ngam dadakkel ko dagi jay atong. Di mo man kayat, saan mo ang mabaliwan dayta akinapudno? Guston, Ines. Isardan mon ko nakmet. Jak kayat a pagsaritaan ti may papan iti dayta banag. Milet, anak ko. Masya anak kada lolo ken lola, no umay da ditoy. Tano uray maira na nga da ditoy ni tatang, saan na ida nga ikaskaso? Kasla saan na ida amakit kita? Namin ano akinasaritak ni tatang mo may papan iti day taabanag, anak ko. Ngam talaga anatangken ti puso na. Apay ngamin nanang, iti
gapo. Ubing ka pa'y anak, saan mo pa'y amaawatan? Nanang, Ngam di kag danag, saan ka agsardang? Kasaritak lata ni tatang mo, tamasaksak anak mo't iti ar-aramidan na kadagiti dadakkel ko. naimbaglaangan, taman nakaawat na lolo kan lola. Uray no madmadlaw dan ter aramidan ni tatang kadakwada. Kanayon lat nga ibilin da kanyak nga agtultulnugak kada kayo. Nang runa kan ni tatang. Kat di mo liplipatan day nga ibilbilin kan kada lolo kan lolam, ha, anak ko? Ngamin, rumbang laeng araumun ti anak, dagiti dadakkel na. Ni, apa yan nanang? Anyat mapaspasamak kada kayo aya. Kalaat ng arudan anak sakit di makarang ko anak ko. Ramaraman na pa yun aging ka dito ay antilupok. Anay ko. Ayan ni tatangay. Napanain ay aban ni kakaiking. Apa yan ni kakaiking tinayaban na? Doktor ti masapul yun nanang. Oh, Jackson ka maalan anak ko. Anay ko. Di na sayat nanang. Ipan kayo langan i hospital. Amangan mo niya daytan. Umay kayo nanang. Saan tayo niyo orahin ni tatang? Masapul nga ipan kayo ni hospital. Kat, kumusta nga rudan ni nanang? Diyak pa yan mo. Nagawid na kadagos itay. Apa man na simangpot ni tatang i hospital. Ngamusak ba apim manawak. Nakasaritak ti doktor. Kat, anyangay kano tinapasamak ka ni nanang. Apay ako nang nga uray lag tiritir iti sakit amarikrit nana. Nag-rupture ta appendix na. Ha? Kat delikado ka no day jay. Diyos ko, kat kasano nga rudan nga eh. Diyak nga rutam mo inis. Mariribo ka nak. Imbaga kami ti doktor adakil ti masapul agatadap no maisalbar ti inak. Atong, Diyak ka muna sa dino ti pangalaki ti inayon ko itornong ko. Imbaga kiti doktor sakbay apim manawak. Ngaramidan dati amin tapno maispal ni nanang. ag tinulong ta, di kag danag, maispal ni nanang. Saan ang maisagmak ni nanang mo? Inis. Agkararag tayo tinamarswa. Iso ti ad-ada makatulong ka ni nanang itikas di akasasaad na. Agkamang tayo tinamarswa, atong. Talaga nagaburido ak iti husto. Gapo iti kalaat apan naka-ospital ti inak. Gapo iti saan aninamnama ang napasamak manang Emmy. Podno nga damot basit urnong ko. Gam saan nga umdas dayjay. Iti gatad nga imbaga idi ti doktor nga isaganak. Ngam kasmay sa nga anak amang ipatpatag kadagiti dadakkel na. Talaga akinid daw ko idi iti doktor nga ispalon dati inak. Tai ka gumaak apaaddaen ti gatad akasapulan. Nabaligi met ti operasyon manang. Ngamnasken nga agtalinaed pay ti inak iti ospital. Iti sumagmamano nga aldaw. Nanang, kumusta direk nayo? Nasayatan anak ko. Agyaman akan ka. No di nakayam in hospital adagos.
Amang ano anyan tinapasama kanyak. Mabalin gayam ana sa bidungan gapo itinapasama kanyak. Nanang, Iso na lang, tadakkel gayam ti babayadan tayo di ti ospital. Sakbay makaruara kadak ko. Kasta ti imbaga kanyak ni tatang mo. nanang, saan nyo napagparikutan ti may papani ti pagbayad tayo dito ospital? Atong anak. Siya kundi makamoy ti dayta. Ti importante kat nabaligi ti operasyon nyo. Kat agpapigsa kayo kuma. Ay, pasensya kan anak ko. Jakmat nagayatan tinapasama. Imbagak mo nanang, saan nyo napanunutan dayta abanag? Siya kundi makamo. Awanin ti sa balya pamuspusan. Masapol akong putak iti patadum ita. Inton bigatan na rumor ni nanang iti ospital. Anyat kayat mo asawan? Patula kong 20% na porsyento tagpapautang a Bombay. Nadagsan day jay atong. Sigurado marigatan tangag bayad. Ang mawanan ti oras, Ines. Masapol ang makumpleto kung ti pagbayad iti ospital inton bigat. Awanan ti sa balya pamuspusan. Pangaasim atong. Palubusan naktasyak ti mangi pamuspusan. Nanginaunay ti porsyento ti pampanunutom apagutangan. Ines, Agpakpakaasi akan ka. Di na kumalapdan at tumulong atong. Parikot takas pamilya daytoy. Itulok mo kuma at tumulong ak. amok no niya ti pampanunutom, Ines. Mabalin ka di atong. Oray italaang agundaway. Pangaasim kuma talipatang pailaang tigura marikriknam. Agpakpakaasi akan ka. Oray italaang. Saan arumbang apagariam tigura kan pride mo ita? Pangaasim kuma. Kunak no jak pay laba kaawit ita anak ko. Ti amok, agtali na edak pay laang iti ospital. Nasaon itatang mo amarigatan kay iti babayadan iti ospital. At dayta kayo manananang. Saan gumatila pampanunutan nyo? Agi na nagpapigsa kayo iti. Kakaiso na nakaawit kayo diti balayo. Agiaman akin ka anak ko. Agiaman akunay. Awan ti rumbang pagyamanan nyo kanyak nanang. Inaramit ko lang ti pagrebang kas anak yo. Atong. No maminsan, nadamarik na ayo iti bagyo. Ipakaamoy ko maadagos ha. Saan yun nga ulitan ti inaramid yo? Abinukbukudan nyo tinarik na ayo. No imbagayo ko maididamo pa ilaan. Saan ko maanapasamak ti kasye kada kayo? Uy, nanak ko. Di kagdanag. Kat ulit at tagkidaw iti pamakawan anak ko. Pasensya anak lakuman. Pagyaman tapinat gamtikin daw ko kuniin sa makasarita ka, Barok. Amo kasumkiyad tirik na mamangawag kanyak iti papa. Wano uray tatang lakuma. Kapoy ti sakit tinakam mo kada kami ti asawak. Ha? Saan ka apilitan, atong Barok? Tilaan kayat ko ita. Makapagkindawa kiti pamagawan kan ka. Gapo iti panang tagtagibasit mi kan ka idi. Idi naamuan mi asikati inayat na anak mi. Ha? Pakawanan na kami iti asawak, Barok. Nagbindot kami. Pinaneknekam kada kami akapailam apag namayan ti biyag ti anak mi.
Iso nga oray di na kami siguro maawat kas katugangam. Kaya't ko amaamuam as ipupuso ang naawat dakan kas manugang mi. Kat tinagastos iti pan naka-ospital ti inam, Barok. Saan nga utang dayjay, ha? Tulong mi dayjay ken ka kas panagyaman mi iti panagayat ken panangasikasom iti anak mi. Iso adi mo kumapampanunutan nga dautang anas ka nabayadam kada kami. Saan kuma atong? Jack pulos na katagari, idinagsarita kami iti katugangak a lalaki, manang Emmy. Jack la impagarop, anabayag-gayaman, anaawat dakkas manugang da. Takasanumat ngamin, nabalkutan itigura ti puso kan panunot ko. Iso adya ko nadlaw dagiti kinaimbag nga ar-aramidan da. Iti daydi matlaakan ito manang, tinilmon ko ti pride ko. Kat namin pinsan a pinunas ko ti gurak kadakwada. Kinapudno namanang, isuda pa'y tinangtulong kanyak iti panagabrod ko. Isu nga ita tamakunak a nakaurnungak meten para kada kami amin, ag for good akon no makaawidak dita Pilipinas. Kat ibubos ko ti panawan ko iti pamilyak. Karamanan dagiti dadakkel ko, ken dadakkel ti asawak. Daytoy ti padas ko. Toy pagayam mo, atong. Pagayam nga atong, agyaman akmatken ka iti panangibinglay mo iti padas mo. Amom napnuan inspirasyon ti padas mo. Pinanagnakam nga awan tinasayaat nga itden ti panagitanam iti gura. Taday ta ti pagtaudan ti panakasina-sina ti pamilya, kastametten kadagiti aggagayem. Ti panagbalin aman nakaawat, ken managpakawan, kat may nga ugali adin tupulos magatadan ti anyaman a kinabaknang. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon. Iti dana tibiyag. Naimbag nga oras yu amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kan biyag ita, kat manipod iti pagayam a nagpailingad iti nagan aninoy, adinan inlanad ti address na. Ngem sakbay na, intay man pa'y ibasa dagitoy a kablaaw. Kablaaw para iti Agustin family dita San Luis, Cagayan. Kalubong Corcoro family dita Lalayog, Tuaw, Cagayan. From Ann Agustin, Ijay, Hong Kong. Kablaaw mat kada J. Ann Agustin, Gay Katindoy, Manera ken Turingan family dita Tuaw, Cagayan, ken Hong Kong. From Vilma, Manera. Valenzuela family from James Michael Valenzuela dita Tabuk City, Kalinga. Vilma Eusebio dita Dammam Kingdom of Saudi Arabia. Kumusta kayo kano taga Cagayan Valley from Mary Jane Rosete iti Muscat, Oman. Ni Melanie Senisa iti Saudi Arabia. Rosemary Villaseñor dita Penang, Malaysia from Baguio City. Ni Febelin Batacan Aguda, Efren Aguda Jr.
Jr. di Tatagat Norte, Claveria, Cagayan. Bantolino family di Santa, Ilocos Sur. Kan Alaminos, Pangasinan from Ralph Bantolino. Shout out kani Dimple Chloe Ganuelas. Versola family di Tabagao, Cagayan from Leticia Versola iti Taiwan. Kablao para kadagiti taga Maynganay, Santa Maria, Ilocos Sur. Kan pamilya from Crisel Domingo di Taduha, Qatar. Sapay kuma tamakabangon kayo iti napasaran nyo iti Typhoon Maring. Ni Van Gray iti Taiwan. Kawilan family iti San Luis Tuaw, Cagayan from Van Abides iti Dammam, Saudi Arabia. Shout out kani Linda Almendra iti Hong Kong. Valdez family iti Alicia Isabella from John Valdez iti Madrid, Spain. Kablao para kani Mamang Ruth Peñaflor, Papang Arnold Peñaflor, ken Michelle di Tabacnor West, Burgos, Isabela from JR iti Kuwait. Shout out kani Catherine Baltasar, ni Mr. and Mrs. Rolly and Revelina Sumalbag from Ramel, Sumalbag. Pag-greet ni Lola kan Antik dita Lebanon from Rosemary Jaramillo iti Ilocos Sur. Ni Marilu Burgos iti San Lorenzo, Bugay, Cagayan. Shout out kani Inang LV kan Ray Pancha, Harvey kan Hale IC, Asi, Rina, Liza, Ruby, Marlene and Charis. Family Sebastian, Pancha kan Malasab, dita Punta Apari, Cagayan from Balets. Intay nga rod ituloy abasaan ti surat ni Ninoy. Dear Manang Emmy, ilingad na klaangan itinagan aninoy. Kat iti agdama, agtawan akon iti 18. Apaman ang nasarakak to YouTube channel yo, napalaos ti ragsak ko. Kat jakon nagdwa-dwa na gmail kada kayo, tapno maidrama mo ti padas ko, nga amok apakaadawan iti adal. Pirmi tiliday mi manang, idi saanan ang mga ganday ti adrama iti radyo. Takinapudno na, sipod pa'y ubingak, daytoy adrama ti pagliwliwaak, nang runa ket radyo laeng ti pagpalpalabasan mi iti oras, iti nasulinek a lugar mi. Sapay ko mga rudmanang, tamaikan met iti gundaway a maidrama daytoy surat ko, ket makaamukay lakuman a mangurnos, ken maibasar, kadagiti nagsasaruno a pasamak nga inlanad ko. Apaman ang makapantayo, maturog kay tunon nang, Ninoy. San mi ka din nga orayan ni tatang? Wan nga rod, nanang. Amano birukan na kamin to no sumangpot. Unang, noan niya timbagak, iso titong palon yung agkabsat. Maturog kayon, apaman ang makapangrabi tayo. Saan yun nga orayan di amayo? Apay nga min, nanang. Ninoy, anak ko, saan ko maanatangkan ti ulom? Saan kan adamag-adamag? Tulungan ka nga rodan amang isagana iti makan, nanang. Oray siyak, nanang. Tumulong ak mo tinagi sa gana iti makan. Ala nga ruden, tagsasango tayon amangan. Kalpasan na, ingkay to maturugan. Nagrigat mo tindi kastoy abiyag tayo manang unang. Naaramid lang iti bulo, kan panaw ti balay tayo. Kan gasira lang ti silaw tayo. Ninoy, ading. Iso nga oray sa anak pa mabisin itay. Kapilitan anang anak matan tanalawag pay. Anya ka kadi, ading. Maturog kalatan. Iti kasta, saan atila pang panunutom. Tsak malapdan tagpanunot manang. Sapay ni tatang. Awan pa'y lang. Ading, di mo latan ikaskaso dananan kan tatang. Baybay amon ida. Amangan na niya ti mapasamak manang unang. Amangan na kinabilda.
ading inom mo. Kat inayon mo langan iti-itad mo kanya kapag gastos tayo dito. Di saan pa'y asayang? Saan mo tasayang tipagin inom ko Tamay kat tibanog ko itagmalmala mapanagubura. Ay, buwisit ka kiti. Mamartak ka. Sumardang ka na Ang mga numakabil ka, buwisit ka babae. Sige, padasam ta makitam no anya teramidakan ka. Nakarit ka talaga. Sige, padasam. Kabilan ni Nanang. Ne, Ninoy, apay nakaraing kayo pailaan. Dimot ko nakamaturog kayon kanimanang mo. Pangasiyo, Tatang. Saan nyo kumakabilan ni Nanang? Pangasiyo. Naimbag, tasanda ka nga inong tanda na ng kantatang idirabi eh. Manang Unang. Apay nga min abimangon ka pailaang idi agap-apad ah. Ano siya kiday na sitgan ni Nanawa? Ang mga no kinabil ni Tatang ni Nanang. Ninoy, ading. Jakmut kahit ama pasamak ti kastaa. Di ka kadipay lang na erwan? Kanayon mo takas di ti mapaspasamak saan ka di? Agapad ah, tunggal agawid ang nabartok ni Tatang. Manang Unang. Makapauma pa'y kit din. Talaga siguro asaanan nga agulimag ti panagbiag tayo. Gapoy ti kinabartikero ni Tatang. Kan kinaman na naumot ni Nanang. Nasingpatmat ni Tatang no saan ang nakainom. Kan saan mat aman na nauni nanang no limpyo ni Tatang ko, manang Emmy. Tila ang ayan ti adat na, talagang agrikyarda tunggal sumangpet ni Tatang ang nakainom, manipod iti pagubobraan na. Ikagkagumaan mat ni manang Unang timang bilbilin kanyak, asaan ko apakibyangan dagiti dadakkel mi, nang runa no agapadan. Ngamjak man ammo, tauray kasurun kuno dadduma ti kinalaing nga agsa uti inak, jakmat itulok nga isuket diswan ni Tatang ko. Agingga itinadanon manen ti panagi-eskwela, manang Emmy. Mabitla ang Manang. Agin na natapay. Talaga nabannog ako. Sige nga rod, ading. Nabanukak mo dun. Sa padayo pa iti pagadalan, Manang. Anya nga rod ngay, ading ko. Haganos ta ah. Nagadayo umot nga min ti pagadalan iti balay tayo. Masapo lamak magnata iti naman o a kilometro. Sakbay ang makadanon ta. On nga rod. Akin, mababay na pa asumrag, Manang. Ha? Apay mo't ading. Kitamot namin amanang. Nakasupot lang ang dagati kwaderno kan lapis ta. Awan pa'y bagtamot. Ading. Nakababayin ti kastoy Manang. Sigurado nga uyawon da tayo ti pagadalan. Ano saan yung tikasta apagikabilan iti kwaderno ken lapis yo? Tano saan ko maabartikero di amayo? Nalabit anay gatangan na kayo kumamot kan iti bagyo. Nanang, Ibagayo ka ni Tatang. Uray ni ading laang tigatangan na itibag, Nanang. ha? Apay nga saklaang Manang Unang. Uray si kalatan ading. Saanan abali kanyak. Nairwama kon anak kasupot laang dagiti kwaderno kan lapis ko. Manang Unang. Di nakpagdanagan ading ko. Okay laang kanyak.
Si kantulatan ti igatangan da no bilang laeng. Wen mat ngamin ni Noy. Saan mo napilitan ni manang mo? Si kantulatan no bilang adda. Ngam no awan, anu samlatan day ta supot apaka ikabkabilan ti kwaderno ken lapis mo. Aramatan mo ti anak mo iji pagadalan ti bagbagak agatangam Anya kumangay ti dakas na. Diyan nga rod, may pasigurado na makagata. Di ko namkit di. Saan ka makagatang iti arwatan dagiti anak mo nung makagatang ka iti arak apagbartek mo? Ay, ti bibiyang Ay, mo. tayo tati paglaingang buwisit ka lalaki. La. Mamartek ka. Diyak la ko man nakias-asawa ken ka ayop ka. Nito. Ayop ka talaga. Apay ng kabil ka ngay. Awanan kay tibain. Sikat awan titibain. Sikat ti buwisay. Naglaing ka sa mao. Gusto laki nabil ka tapno agsardeng ka sa manaw. Buwisit ka babae. Sila ti buwisit. Mamartek ka. Ayop ka lalaki. Pagbabawyam da ito nga inaramid mo kanyak. Na? Pagbabawyam. Darasan nyo ay ang pake dagiti gargaretsyo ni Noy. Unang. Yung apay nga minapumanaw tayo, nanang. Sa dino ti papanan tayo. Wanmat nga min nanang. Papanan tayo ngay. Mapantayon agnaad iji lugar da lolayo. Iji ayan dananang ko. Ha? Saan tayo ka din ni Orayan na sumangpat ni tatang? Wanmat nga min nanang. Apay ngay asaan tayo nga orayan ni tatang. Isungarod ti makagapuno apay apumanaw tayo. Ha? Panawan tayo ni tatang? Wan! Panawan tayo di mamartag kun awan serbina nga amayo. Anya? Ngam apay nanang. Apay apanawan tayo ni tatang. Gapo tawan serbina. Malaksid ang mamartag lang aruden. Agkabil pay. Iso apanawan tayo di amayo. Diyak mapabasol ti inak, itinagbalinan a desisyon na manang Emmy. Tasabali mo't ngamin at talaga ti ugali ni tatang, nang runa no nakainom. Malagip ko pa'y idinatay day diikit ko akabsat ni nanang. Kat napan kami nakitabon, kan naki 40 days, nagbarbarteklaeng ti inobra ni tatang idi. Kan kasla nagatapan na pa'y iti sabali ti inak. Iti kadami iti ayan ni Lolak nga ina ni nanang ko. Arig na nagsinan dagiti dadakkel ko manang. Ngam sumarsarong karmetlatan ni tatang. Kat sang kaibagana nga agadal kami anaimbag. Nang runa kanyak. Tapno saan kami kano a maipada iti nagbalin abiyagda ken ni nanang. Idi nag-lockdown, naikat iti trabaho ni tatang ko. Agtawanak mat idin iti 18. Anyamot ka ni tatang. Na-lockdown lang nga rodon dito ayan da lola. Saan lata nagbaliw? Wan nga ron, manang. Aginom latamat. Tarikat na. Komporme pa na malablabid na kontra ka ni nanang no kasya nakainom. Hoy, anyamot nga minan tinapasamak iti pamilya tayo. Talaga nagpanag tayon a broken family. Manang unang. Nakino ti mapaspasamak. Nang runa kat agdadatamat nga minan nga addan sa bali a karelasyon ni nanang. Wan nga ron, manang. Talaga nagsinadan ka ni tatang.
Iso ano daduma, jak mat mapabason ni tatang no agsao-sao kontra ka ni nanang, nang runa no mabartek. Ngamin, at damot kinapudno dagiti ibagbagana. Rumwarak unang. Papananyumanan aya tatang. Amoyo lang arudan ang nagrigat ti rumrumor ita apanawan. Gapot agraira ti virus. Amo manak ko, jak kabutang dayta virus. Isa rumwarak. Tatang, amoyo mat nga dakabalay tayo a senior citizen. Amang ano anya ti mapasamak ken ni Lola no kanayon kayo arumwar. Saan kayo mat nga rod nga agubobra? Talakdown ket nga rod. Mapanak lay tayan dagiti gagayim ko. Talaga ka di adiyon maikat ti aginom, tatang? Mabalin ka de unang. Di naklatan ni kaskaso anak ko. Baybayan naklatan ni Tar-Aramida. Ngam nakabutbutang nga rod, tatang. Saan ana talgad ti agbasak-basak iti no sa dino laditan? Ta mga nukalaat kayo ang makaptan iti sakit. Saan ko naglangarudan? Di nakpagdanagan. Sa anak aman anaw. Ay, talaga, aposkol rupa ba't siya amayaw? Imanugot aklang arudan nga agnaad ditoy. Gaputan na lockdown. Ngam di na pa'y amo ti makisama mat. Lola? Kasi ta, awan manan. Sigurado ang nabartek mananday siya inton sumangpat. Kat nukas jay ang nabartekan, kumpormin tumanan ang malablabid na. Di ka agdanag, Lola. Syakti makam mo. Ay, awan na talaga. Iso a pinanawan yaw gapo iti kasjay nga ugali na. Iso asaanan na nagaw-awid dito iti inayaw. Gapo iti kasjay nga ugali na. Ngabawan lata. Awan pa nagbaliw na. Lola? Di na lang at mapanunot aya. Nga iso lang arudan tinaipaayan iti pabor. Taim manugutak nga agnaad ditoy nga uray sinadan iti inayaw. Alan, huston Lola. Saan kayo nga agungat? Di ka agdanag ta syakti makaamo ko ni tatang inton sumangpat. Talaga gatul jay inayo. Garang ganjang. Anya kayo matan tatang. Napartag kayo man ngaminan. Iso akong pormi man ang tisasawan nyo. Ang may sumot ngami nagatul jay inayo. Si Morton iti lalaki na tadinan maliklikan ti kinagatul na. Tatang pangasiyo. Gusto ko man. Sana rin bang nagsaw-saw kayo iti kompormila ditan kontra kan ni nanang. Nang runak at makipagnanayod kayo lang diti balay da Lola. Ay, saan na ka malapdan? Ibagak na niya di kayat ko nga ibaga. Isawang ko niya man ama panunot ko nang runa no may papan itinayo ang gatal. Muisit jay nayo. Gatal. Ayaw. Garang ganjang dayjay. Gatal. Tinalog na ninay. Nagsardan kayo tatang. Agsardan kayo. Jak amo no anya tinapasamak manang Emmy. Tadyak meten nalapdan ti bagik anang kabil idi ken ni tatang ko.
Pirmi anaklaat ti amak. Ngem ad-adda ti panakaklaat ko, gapo iti napasamak. Amok nga agpayso amin nga ibagbaga ni tatang ko. Taadda pa yan dua a kakabsat mi iti inak. Ngem nasakit latta para kanyak, nukas jay a pagsasawan na. Iso siguro ajak nalapdan ti bagik anang kabil kankwana. Ngem uray no kasta, nagbabawyak ti inaramid ko. Ket ingkarik iti bagik asaanen a maulit. Gapu taamok a nadagsen a basol iti namarswa, ti manggura ken mangkabil kadagiti dadakkelda. Ti planok manang ket agabrodak. Ngem inton na urnos to siguro ti sitwasyon, tapno maaddaanak met iti narimat a masakbayan. Kastamot ten ti buklek to a pamilyak. Daytoy ti pakasaritaak. To'y pagayam mo, Ninoy. Ninoy, pagayam ko, umuna iti amin, agyamanakken ka iti panangisalaysay mo iti pakasaritaam. Talaga nga adu dagiti panubok adumteng iti biag ti asinuman. Iti pamilya, wenno iti anyaman nga aspeto ti panagbiag. Ngem di tay kumaliplipatan nga amin a panubok adumteng, addalat ta solusyon na. Di tay ko mga rod itulok adagita a panubok ti mangidagal kada tayo, wenno mamagbaliw iti ugali tayo. Tapno saan tayo a maiyaw-awan iti nalinteg adana. Kang ronaan na pagayam ko, saan tayo nga umibet iti namarswa, taiso ti kang ronaan a makatulong kada tayo, iti kanito a panagrik na tayo, kat awanen tinamnama. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyay.